wabarakatuh. Semangatki je, Ibu, itu cemitta, apa bisa makkeda malupuki, lebih-lebih ke pacar mai. Alhamdulillah, alhamdulillah ya rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, ila akhiril ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaisa minni." Bapak Ibu walimatul urus yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi jama-jama, Pak Ibu, ri lalenna agamata de gaga tau de'na melo. Aga yero? Burane melo mabbene, makkotoparo makkunrai melo ipubene. Jadi ko engka burane de siseng-siseng namelo mabbene, yarega makkunrai de siseng-siseng namelo mallakkai, tatiwi lao rumah sakit makkeda lasa aga kennahi. Magai? Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala ku akorangnge, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Maha suci Allah yang telah menciptakan wanita untuk kamu para laki-laki agar kamu merasa tenteram. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang kita lakukan pada siang hari ini, yaitu pernikahan saudari Esse Nelly atau Nelly mendapatkan pujaan hatinya, yaitu Andi Emmang. Beliau duduk bersanding di depan kita, laksana raja dan ratu, mendambakan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Sebelum upatterui caramaku, Pak Ibu, meloka jolo makkutana ku bottingnge. Tabe Nelly, giliki gare mita kitappana lakkaitta. Giliki. Aja na kita masiri essani. Tapujimo? Tapujimo? Alhamdulillah. Tabe idi gare Andi Emmang, gili tokki mita itappana binita. Tapujimo? Alhamdulillah. Magai Pak Ibu nautanai, nasaba untuk mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah butuh kasih sayang, butuh rasa cinta. Karena parellu tapaham makkeda, untuk mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah tidak semudah membalikkan telapak tangan. Parellu tapaham makkeda engka tu tugasta idi sebagai seorang suami, meskipun begitu juga kita sebagai seorang istri. Aga tugas dan tanggung jawab kita sebagai seorang suami? Makkeda Puang Allah Ta'ala ku akorangnge, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki adalah pemimpin bagi istrinya. Suami adalah pemimpin bagi istrinya. Bettuanna, agi-agi kebutuhanna beneta, Pak, idi maneng tanggungi. Andi Emmang, parellu tapaham makkeda mappammula onna purata ijab kabul, semua tanggung jawab orang tua istri kita akan beralih kepada kita. Idi natanggungi manengi kebutuhanna beneta. Makkeda tau riolota, Pak Ibu, yekko meloko botting, Bo, iko buranewe, engka tu eppa parellu mupasadia. Engka eppa hal parellu mupasadia iko buranewe yekko meloko botting. Aga yero? Pertama, aju. Dua, waju. Tiga, kaju. Eppa, aju-aju. Ya, aga yaseng? Seddi kaju, seddi aju, bettuanna passadiangengngi bola benemu, berikan dia tempat tinggal, sediakan tempat tinggal istrimu. Yang kedua, waju, ellingengngi pakeang benemu. Empat, kaju, panrei benemu. Eppa, aju-aju. Aga yaseng aju-aju, Pak? Makkeda tau riolota, Andi Emmang, yekko meloko botting, Bo, paressai jolo aju-ajummu, berapa PK dan tenaga kuda yang kau punya. Nasaba yekko degaga aju-ajummu, de'na metta nasanaiko benemu. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Aga pi parellu tapasadia idi Andi Emmang. Tabe giliki pi matangnga ibineta. Macantik. Iya maneng ro ko tappana ro Andi Emmang dui maneng. Jadi makkokkoe passadia memeng ni duimu. Apa iya maneng ko tappana ro dui maneng, apalagi makkokkoe menre ellinna bedda e. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian aga pi tugasta idi buranewe, Andi Emmang, baja sangadie, takko maciki ko beneta, aja lalo tappa-tappai lima beneta. Aja lalo tapeddiri beneta Andi Emmang, magai naccalada Nabitta pa ipeddiri beneta. Apa engka to tiju lakkai cede-cede napatappai silima benena. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau burane cede-cede napeddiri si benena, cede-cede napatappai silima benena, neraka jahannam tempatmu. Magai? Karena pengorbanan seorang istri, perjuangan seorang istri luar biasa, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi baja sangadia Andi Emmang, takko maciki ko beneta, aja lalo tappa-tappai lima, aja tapeddiriwi, naccalada Nabitta. Kemudian, aga tosi pale tugasta idi makkunrai. Iye, engka to tu tugasta idi Nelli. Parellu tapahang, makkeda toi tau riolota iko, ye iko makkunraie, ye ko meloko sipupura pakkajo sero sibawa lakkemmu, parakai laloi barisi tellue. Aga yaseng barisi tellu, Ibu? A, I, U. A, anrena lakkemmu pakanjaki. I, inungenna lakkemmu pakessingi. U, ulunna lakkemmu jampangi. Ibu, engka tu dua ulunna lakketta. Ulu yasenna tajagaiwi supaya de'na kaita-ita. Ulu yawana tajagai toi supaya de'na katama-tama. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Pekko carana ijagai ulunna lakketta na de'na kaita-ita? Makkeda Nabitta, Pak Ibu, "Iza anzarta ilaika syarratka." Apabila suamimu melihatmu, maka dia selalu merasa senang. Tuli manyameng pappeneddinna lakketta mitaki, Ibu, iyaro tugasta, buatlah suami senang. Iye, buatlah suami senang. Apa engka toji tu makkunrai pede makere-kere mi lakkena mitai. Magai, iyaro ko bolana, iye motoro dasterna napake mannasu. Iye motoro dasterna napake mappangaja bale, iye motoro dasterna napake masserring, iye motoro dasterna napake massessa, iye siro dasterna napake tama kamara'e. De'pa naenre ko ranjangnge pingsanni lakkenna. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Iya pa engka tu makkunrai, iya pa namakanja modele'na, iye ko melo i jokka bottingnge. Iko melo jokka bottingnge, poa napake manenni bedda solina, engkani mappotae, engkani makkocae, engkani mappetoe. Pada mani lampu hias irita. Apalagi engka tu beddana makkunrai makkokkoe merekna Game Over. Ya, apalagi engka tu renconna, renconna mabolo-bolo cappa'na, iya ko napake ro pada pura taggappo ko tiang listrik. Harusnya itu, Ibu, iya ko mappakko cantikta ko bottingnge, harusnya di rumah juga. Iya po idi de. Iya ko bottingnge makanja modele'na, macantik, sisenna lesu, nabissai tappana, nappa naselle wajunna, nasappa dasterna, daster sebboku tasseppi. Nappa iye suro napake tama kamara'e, de'pa natada lakkenna lobeti. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi tapakanjaki. Iya, tapakanjaki modeleta, buatlah suami senang. Yang kedua, iye ko meloi jokka lakketta majjama, Ndi Nelli, iye ko meloi jokka majjama lakketta Nelli, maka lepaslah dia dengan kasih sayang. Tabaui je limanna. Iye, tabaui limanna makkeda, "Eh, Daeng, cepakki pulang nah, ku sayang sekali ki." De'na tu nakaita-ita, apalagi makkokkoe, Bu, mega tattale-tale pelakor. Hati-hati ki, apalagi ko ita gerta-gertana Andi Emmang. Iye ko iya mitai naulle engka na lima makkunrai pura nabellei. Iye, maka lepaslah dia dengan kasih sayang. Engka si lesu lakketta, maka sambutlah dia dengan senyuman. Apa idi tu kasi lakke terus terang, Ibu. Iye ko lesuki pole majjama, natappa iritani beneta purani cemme, purani mabbedda-bedda, engka ko yolona bolae, samanna seddi tedde puru'e lennye tekkoe. Aro nappi rita ro, masumangani, engka siki tudang-tudang, Najokkai siki, "E Daeng, aga tu tacinnai? Iyaga purae manasu, sadiani ko yase'na mejangnge. Anunna pannasue, sadia toni, pitteni." Hanya mau Bapak Ibu yang dirahmati Allah, buatlah suami kita senang. Kemudian yang kedua, aga tosi pale ipegau supaya de' nakatama-tama ulu yawana lakketta. Iye baja sangadie andi aga, baja sangadie andi konnelli. Engka amma na lima makkalolo-kalolo tasedding, tapahangi makkeda engka tu nasappa iyaro. Engka nasappa iyaro lima makkalolo-kalolo, aga nasappa? Bulu Arafah. Makkeda tapahangi makkeda yekko engka makkalolo-kalolo tasedding, maka istri yang baik, istri yang saleha adalah matteru nala limanna lakkenna, nappa napattujungeng makkeda yega tasappa dai. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Aja tasampeangngi. Pangkatoji tu makkunrai napoji ladde mattangkis. Cede-cede natangkisi limanna lakkenna. Cede-cede natangkisi limanna lakkenna. Nacallada Nabitta, Ibu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai yero ko lakkenna, kemudian dia menolak, menyebabkan suaminya marah, maka malaikat akan melaknatnya malam itu. Aro, jadi yekko mellaui lakketta, Ibu, talengngi je. Kenapa? Karena ini adalah ibadah. Iye, jadi agi-agi pegau yekko puraki botting, Pak, Ibu, semua adalah ibadah. Bahkan narampe seddi riwayat makkeda, yekko makkunrai mellau, ya, yekko makkunrai mellau ko lakkenna, yalengngi appala ko Puang Allah Ta'ala, padai narekko menrei umrah ciceng. Aro, Ibu? Yekko idi mellau ko lakketta, nalekki appala Puang Allah Ta'ala, padai narekko puraki umrah ciceng. Iye tosi yekko buranewe mellau, padai narekko makkarobai seddi onta. Jadi idi mani pitte inelli, andi amma meloki ga umrah, yarega meloki makkaroba. Iye, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi taisseng ro andi amma, makkeda yekko seddi ronde, berarti padai narekko makkarobaki seddi onta. Yekko dua ronde, berarti dua onta. Yekko tellu ronde, tellu onta. Aja mota pagennai eppa ronde, mammata idi nakaroba beneta. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, tugasta idi makkunrai aja lalo tabenta-bentai lakketta. Iye, aja tabenta-bentai lakketta, aja taparenta-parenta lakketta, aja tasuro-suro lakketta. Nacallada Nabitta, Pak, Ibu. Nacallada Nabitta isuro-suro lakke, apakatoji to makkunrai we cede-cede nasuro si lakkenna. Cede-cede naparenta si lakkenna, panaitai makojo-kojo, madoko-doko lakkenna, malemma-lemma, nasurani naparenta-parentani, ke jolo musessai, ke jolo mannasue, ke jolo mubissai, ke jolo mupele, ke anakmu pasusue. La ilaha illallah, namo anakna lakkenna to nasuro pasusue. Terpaksa kasi makkeda lakkenna, we kasi mana, agaku iya lo pake mappasusu, na sedangkan iya susu to maku iko. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, naellorengngi tau riolota, Pak, Ibu, naellorengngi tau riolota, engka laloki idi bottingnge, massipaki pada sipa'na kalukue, nennia aja to tassipa pada sipa'na tebbue. Magai tebbue, Pak, Ibu? Iyetu tebbue sipa'na ponnami macenning. Tengngana makemme, cappana yapacokang mani ko cemmae. Bettuanna ada, wattunnami botting paru namakanja pappojinna, wattunnami botting paru namakanja pappagalebbinna ko benena, macuai matu samanna teddeni pappojie. Wattunna botting paru, tega-tega lo jokka benena, nantara, najempu, sisenna macuai matu meloi jokka pasae benena, makkeda abbemor bawanno, samanna teddengi pappojie. Naellorengngi anre gurutta, engka laloki massipa pada sipa'na kalukue. Magi sipa'na kalukue, Pak, Ibu? Yetu kalukue, yekko malolo-loloi, makanja yebbu es buah. Yekko mattengnga-tengngai, makanja yebbu santang. Yekko macua laddeni, makanja yebbu boka. Bettuanna ada makkeguna matteru. Mappammula botting paru, lettu botting cua, de' nengka natappinra yero pappojie. De' nengka natappinra yero pappojie. Apalagi engka ceritana botting parue, Pak, Ibu. Engka ceritana, aga ceritana? Iyaro gare caritana botting parue, onro nyamenna yaseng botting paru, mabiasa ladde sisapi lipa sibawa lakkenna de naseddingi. Aro onro nyamenna riaseng botting paru, sisapi lipai sibawa pasanganna de naseddingi. Ah, idi botting cuae catokki kala. Tapoda toi botting parue makkeda, "Iko mbo sisapi lipamo sibawa benemu de museddingi. Apa iya onna-onnie sisapi isi buku ka sibawa nenemu de museddingi." Artinya apa, Bapak Ibu? Mappammulaki botting paru lettu botting cua, de nengka natappinra iyaro pappojie, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Yang terakhir, yang terakhir. Baja sangadie pappasekku Andi Emmang sibawa Nelli. Baja sangadie takko menre-menre i dalleta, sidi pappasekku aja lalo mallufai tu duae pajajiammu. Aja lalo mallufai resona pengorbananna perjuangannya kedua orang tua kita. Makkokkoe gannani tu eppa tomatoatta. Idi Andi Emmang, tomatoanna beneta, tomatoatta tona. Idi Nelli, tomatoanna lakketta, tomatoatta tona. Gennani eppa tomatoatta. Andi Emmang, engka maneng mupi indo ambotta? Engka maneng mupi. Idi Nelli? Bapak sudah tidak ada. Parellu tapahang, makkede namoni tu mateni ambotta, Bapak Ibu, tettekki mappideceng ko alena. Tetap kita berbuat baik kepadanya, berbakti kepadanya. Mate lagi ambotta, Pak Ibu, naelorang mopi Nabitta mappideceng ko alena, apalagi kalau dia masih hidup. Ibuta, mana ibuta? Coba kita lihat ibuta. Lihat dia. Dia adalah orang yang sangat berjasa dalam kehidupanmu. Dia adalah orang yang rela menderita, merawat dan menjagamu. Tabe ibu, menreki yase, lokasi mello barakka anakta. Ya, mungkin selama ini Nelli, engkau jarang mencium tangannya. Hari ini sebelum engkau melanjutkan kehidupan barumu bersama dengan suamimu, mintalah berkah kepada ibumu. Tabe ibu, menreki. Bisa kita berdiri sebentar. Telur kasih pudang alena. Duduk di sini. Tabe kita di sini, kita, Pak. Duduk di sini, duduk di sini, duduk di sini. Ya, menghadap ke ibu tadi. Sama kita menghadap ke ibu. Di sini kita duduk di sini. Dia adalah orang tua kita. Dia adalah ibu yang rela menderita. Dia adalah ibu yang rela merawat kita. Tabe, Ibu, biar dulu. Duduk lagi, Ibu, duduk lagi. Ibu, Ibu, Ibu.